Dinas Pendidikan Banjarmasin di tahun 2023 ini mendapatkan pagu anggaran sekitar 596 miliar rupiah. Pagu anggaran ini mengalami peningkatan cukup signifikan jika dibandingkan di tahun 2022 nang hanya berkisar 400 miliar lebih. Selain itu, naiknya pagu anggaran di tahun 2023 ini dipergunakan pula untuk meneruskan berbagai program nang telah direncanakan di tahun 2023. Dinas Pendidikan Banjarmasin di tahun 2023 ini mendapatkan pagu anggaran sekitar 596 miliar rupiah. Pagu anggaran ini mengalami peningkatan cukup signifikan jika dibandingkan di tahun 2022 nang hanya berkisar 400 miliar rupiah lebih. Kepala Dinas Pendidikan Banjarmasin Nuryadi wayah jumpa media baisukan Selasa 3 Januari 2023 memadahkan naiknya pagu anggaran di tahun 2023 ini untuk mempersiapkan pembayaran gaji selawas tahun pada 422 guru pegawai pemerintah dengan perjanjian kerja nang akan diterima pada seleksi penerimaan tahap ketiga tahun 2023. Selain itu, dipergunakan pula untuk meneruskan berbagai program nang telah direncanakan di tahun 2023. Salah satunya fokus melanjutkan perbaikan infrastruktur di satuan pendidikan, di antaranya SD Negeri Antasan Besar 7, SD Negeri Basirih 3, SD Negeri Teluk Tiram 8, wan SDN Kelayan Barat 2 nang perbaikannya telah menjadi skala prioritas. Menurut Nuryadi, perbaikan keempat sekolah tersebut sesuai dengan hasil evaluasi yang dilakukan bersama Dinas PUPR Banjarmasin, yaitu nang mengalami kerusakan bangunan di atas 70 persen. Memasuki pagu anggaran di 2023, ini total pagu anggaran 596 miliar 33 juta 860.266. Nah, ini nantinya kenapa ini bertambah pagu anggaran? Karena ini erat kaitannya, harapannya nanti pembayaran ada 422 guru P3K dapat gaji. Nah, ini sehingga kami menganggarkan dulu sebelum nanti mereka sudah diterima, jadi anggaran kami itu sudah siap. Jadi ada peningkatan, penambahan guru P3K di tahun 2023 ini sebanyak 422 guru P3K. Nah, ini tentang kegiatan-kegiatan yang dilakukan ini tidak terlalu jauh dengan apa yang di kegiatan 2022 itu, tapi lokusnya lain, lokusnya berbeda. Nuryadi menambahkan, Dinas Pendidikan Banjarmasin di tahun ini akan merehab wan menata pagar sekolah serta meninggikan halaman sekolah.